Habe die Ehre und schönes Satz zu Minecraft. Und ja, wir haben ja gestern einen Weg fertiggestellt. Jetzt sehen wir da, oh, wir brauchen da wieder noch Laternen. Oder sogar, ich tät sogar zwei her. Ja, einfach sagen, wir sollen mal da eine her. Da haben wir doch noch. Die haben wir doch noch. So. Dann, die haben wir aber nimmer. Die wir jetzt einfach mal anzeichnen. So. Und dann da noch eine her. Und dann die ausnahmsweise mal sagen, da gehört vielleicht auch noch eine her. Aber eine doppelte. So. Und dann noch. Dann gehört da. Da wollen wir eigentlich jetzt da her. Oder? Ah, nein, da haben wir auch. Genau, passt schon. Da haben wir auch eins weggegangen davon. Genau aus dem Grund. Dann holen wir uns jetzt gleich, wenn wir hier vorne haben, nur die Mauern dazu. Ja, hallo? Mauern. Mauern. Wie viele Fackeln haben wir denn überhaupt? 13. Dann lass uns mal da die machen. Sieben Laternen. Eins, zwei, drei. Naja, klar. Vier. Da machen wir dann den Doppelhänger her. Bäm, bäm. Und dann schmeißen wir uns da vier. Vergisst halt einmal, wie viel das noch braucht, gell? Das ist das Nächste. So, und da wollt ich da auch einen Doppelhänger her haben, gell? Eins, zwei. Nur der Vollständigkeit halber. Dann hier drüben eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Und fertig ist das mal. Dann können wir da. Stimmt, das hätt ich jetzt fast übersehen. Ja, beim Doktor müssen wir natürlich auch einen Zugang machen. So, jetzt hat der Doktor einen Zugang, das hat einen Zugang. Vor allem, ich hab's mir gestern noch, also eigentlich heut, weil ich nimmer auf, wo ich gestern alles aufgenommen hab und das andere davor. Ich hab mir das da mal angeschaut, das schaut schon echt nice aus. Jetzt hat da so ein Weg um, also jetzt die Ringstraße. Vor allem, jetzt muss man überlegen, jetzt kann man so ein riesiges Ding herbauen, mit alles mögliche Sachen immer. Dass man das immer weiter erweitert, sagt, ja, da ist dann die Weg zur bla bla bla. Da geht dann der Schienenweg, da ist der Bahnhof dafür. Was ich immer noch cool find, wenn's irgendwie so Art Schienensystem halt auf der ganzen Karte dann hast. Dann kannst du wirklich irgendwie so einstellen, so, ja, da geht's dann zu dem und dem und da geht's da hin und da kommt man da hin. Ja, wie wir das da rund machen, das ist eh noch so, weiß ich noch nicht. Vielleicht tun wir einfach den Weg dann da so, macht man da gar keinen so einen Platz dann hier, sondern macht man einfach sozusagen den Weg so. Wir werden jetzt einfach mal vierer bauen. Das ist schon zu weit. Einfach, dass man da irgendwie dann vorbeigeht an der Kirche. Da irgendwo dann. Dann trocknen wir da das ab. könnt ma da dann irgendwo, irgendwann zum Weg, wo's woanders hiegeht, zum nächsten Dorf oder zur nächsten Bahnhof oder geht halt dann zum Bahnhof da hinten irgendwie. Jetzt überleg ich, dass ma da in der Mitte fünf Blöcke dann haben. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Was hat ma da oben? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Weißt du, was mich das jetzt erinnert? Das erinnert mich an das da, wo ma am Spawn, also an der Spawn-Insel, da haben ma ja so übel viel abgetragen. Denk ich mir jetzt grad so, ey, da haben ma ja auch noch nichts gehabt. So. So, jetzt trag ich da mal so ein bissel ab. Perfekt. Das ist einfach mal nur für den Weg da ab. Alter, das geht einfach so schnell inzwischen. Schau dir das an, hey. Wenigstens hier nix, trag ich einfach das ganze Ding ab. Das ist echt immer wieder. So. Vier, vier, vier. Auch nochmal abtragen. Dann werden wir auch mal schnell da ausladen an Erden. Ursprünglich war ja mal der Plan, dass man sagt, ja, da tut man einen riesen Platz herbauen, aber ich find, durch das, dass die Straße ja an sich schon ziemlich breit ist und es ist ja nicht immer unbedingt so, dass vor einer Kirche so viel Platz ist. Also warum einfach dann mal nicht entspannter alles bauen? Einfach mal so, wir bauen einfach nur einen Weg davor hin. So. Dann sammeln wir erstmal die Erden ein. Und wie wir gemerkt haben, Erden kann man immer brauchen. Gibt immer irgendwas, was man terraformen kann. Di, di, di. Di, di. Ah, muss mehr ausladen. So. Und schon sind wir wieder gut dabei. Genau. Alter, der Weg, Alter, der ist einfach sinnbroat. Der ist einfach sinnbroat. Immer weil ich durch bin. Ich bin einfach so durch im Kopf. Wer baut denn sowas? Genau, ich. Weil ich blöd bin. Einfach weil ich blöd bin. Ich werd jetzt maximal mal bis zu dem Eck viere bauen. Hey, hey, hey. Den wir mal da noch schön ins Bett legen, wieder Tag machen, dass es wieder schöner ausschaut. Ah. Ich find das auch immer wieder schön so. Ich bin immer nur auf dem Gedanken, dass ich bloß 16 Gigabyte Arbeitsspeicher hab. Deswegen denk ich mir so, ja, mei, den halt bloß 8 Gigabyte oder so Minecraft zuweisen und so. Aber ich hab einfach 32 inzwischen. Obwohl ich jahrelang immer Wo is das Kabel von meinem Headset? Jahrelang immer bloß 16 gehabt und ich frag mich jetzt inzwischen, wo die 16 Gigabyte hinkommen. Ich hab da mal gehabt, aber, oder ich hab die ganze Zeit 32 gehabt, seit einer Ewigkeit, und hab's einfach nicht checkt. Das is ja noch schlimmer. So. Der jetzt erstmal einfach innen das. Nein. Also, das haben wir aufgebracht, das haben wir aufgebracht, das haben wir aufgebracht. Dann tät ich einfach mal dabei das Innending da machen. Is jetzt ja nicht so schwierig. Und dann sagt sie, ja, ich muss zwei weg. Zwei und dann so mal. Genau. Ich weiß nicht, momentan hab ich jetzt wieder ganz komische Kabelprobleme anscheinend vom Bildschirm. Ey, ich muss jetzt dann echt nei bestellen. Das is das Nervigste vor allem. Ich hab mir extra mal, also falls ihr euch wundert, ich hab mir extra mal neie Bildschirmkabel gekauft. Extra so schön ein Flex-Ding ei do. Richtig geil. Und denkst du so, ja, mega, aber die müssen ja gut sein. Stellt sich raus, mega die Scheißkabel. Weil das Kabel an sich scheiße is. Ah, das is so nervig, ey. Ja. Das is einfach, das is, was mich am mehr nervt. Wenn du irgendwie sagst, ja, ich will mal nicht 5000 Euro in ein Kabel investieren oder so. Und dann merkst du auf einmal so, ja. Vielleicht sollst du mir's aufhängen. Obwohl ich nicht drin bin. Ja, aber 5, 6 Minuten. Mensch. Aber man muss jetzt sagen, wir haben jetzt so viel Stor gebraucht, was wir da abgebaut haben, ne? Und jetzt haben wir einfach dann fast nix mehr in der Kiste. Einfach nur, weil wir die ganze Zeit Treppen draus machen, andere Storne draus machen, andere Slabs draus machen. Das is so crazy einfach. Und da jetzt mal so ein Stack von denen. Stack von denen. Und dann geht's wieder auf. Ich glaub, jetzt mal Stack soll ja gelangen, oder? Oder was sagt sie, is ein Stack gelangt? Ja, und ich hab immer noch nicht angefangen, ich weiß schon. So, andere Seiten. Genau. Okay. Bissel gut, dass sich's auch noch nicht verbunden hat. Das reicht dann einfach safe nicht. Das reicht halt einfach immer nur safe nicht. Scheiße, so. Das is so crazy einfach. Wie viel man da einstecken kann in das Zeug. Okay, da haben wir jetzt mal bis zu dem Vorzeichneten. Dann schmeißen wir nochmal halber Stack Pflastere. Oder nachher nochmal halber Stack Ziegeltreppen und ein halber Stack Ding. Halber Stack Ziegeltreppen. Un a Stack Stoatreppen. Ja, das is brutal. Un jetzt sin wir vielleicht beim Schloss dann, beim Schloss. Bei der Kirche. Sollen wir da vielleicht en Friedhof dazu machen? Weiß ich net überhaupt, wie ma en Friedhof bauen soll. Dem her. Hat zwar irgendwie Sinn machen, aber ich weiß noch net so recht. Weil jetzt reicht's wahrscheinlich wieder für die Seiten net. Das reicht safe net. Das reicht ja wieder net. Das war a ganz Stack, Alter. A komplett Stack war das. Haben wir da noch Smooth Stone? Nee. Okay. Dann holen wir nochmal vier Dinger brauchen wir noch. Hey, hey, hey. Vier Steintreppen brauchen wir jetzt noch. Was is denn da eigentlich so noch drin? Da is noch Glas drin. Okay. Glas und Eimer han da. Glas und Eimer han da. Eins, zwei, drei, vier. Da müssen wir uffie zum Ofen. Und mal schauen wegen dem glatten Steinstufen da, oder glatten Stein halt. Lass mal den Weg da mal schnell wegmachen. Leckeres Donner, was? Hat sich der Enderman da schon wieder bedient, oder was? So. Da, da, da. Lol. Erstmal zum Okay. Okay. Den Weg. Das lassen wir mal noch. Aber dann haben wir das meiste an Weg mal abgearbeitet. Da unten is auch schon wieder der Hans Wurst dahergekommen. Ah. Aber ich sag mal, das See da macht sich aber echt gut, gell? Lass mal kurz alles unclaimen. Ja. Hä? Ah, da. Ich will da net hin. Unclaimed. Schaut eich des an, dass ma mal sieht, wie's ausschaut. Des is echt krass. So, da, also den da brauch ich net. Claim. Weiter, jetzt erst mal da. Des da claime ma mal. Achso. Wart emal. So, brauche ma eigentlich gar net. Da brauche ma. Da brauche ma aa net so viel. Da kenne ma aa nochmal was wegclaimen. Da kenne ma noch. Kenne ma aa unclaimen. Aber des da hätt ich schon gern. Ja, da is er dann. Da is alles, was Ding is. Und wenn ich des claim, dann kennen se nimmer Felder abbauen und so. Und des is halt doof. Jetzt kann es sein, ich hab des wirklich gut mit dem Chunk gekriegt fast. Es tät in en Chunk einpassen. Interessant. Gut. Dann schaut des jetzt einmal wieder clean aus vom Ding her. Weiß aber aa gar net, warum ich eigentlich e rosane Farb hab. Des versteh ich aa bis heit noch net. Ja, des sind die Settings. Ja, ich weiß nimmer, wie des war. Irgendwo is mal gestanden. Aber des is wieder so, oh, ich such jetzt erst mal 100 Jahr. Nachdem, wie mei Chunk-Farb, wie mei Claim-Farb ausschaut. Is mir eigentlich ja vollkommen Sacke. So. Lang, lang is her, dass ma da mal waren wieder, gell. Und dass ma wieder ganz herum waren. Is schon weird irgendwie. Manchmal is schon wirklich weird so, wenn du sagst, oh ja, haben jetzt wieder 3 Jahr gefühlt net herum gewesen. Und da herum is einfach immer nur Tag, so. Da unten is schon Nacht. Boah, es schaut schon crazy aus. Wie alles da jetzt anders wird. Ganz ehrlich, mir soll aber wirklich dort mit Wasser auffüllen. Es war doch so nice. Kann ma da so en großen See machen. Des is normal aa gar net so schwierig. Ma muss ja bloß so e Erdschicht eintragen, dass ma die ganzen Dinge eintragen kann. So. Zum Stein wollt ma runter. Na, komm, ja. So wieder unnötig rumwarten müssen. Haben ma da noch? Oh ja, stimmt. Jetzt hab ich ja alles und da war ja was. Wie viel is denn da jetzt unten drinnen? Voll. Ja, voll is. Mal wieder voll. Ich weiß halt aber immer net, was ich da rein tun soll noch. Weil Ich glaab langsam, dass die aa alle voll han. Schaut nämlich so aus. Ah, na, do is net voll. Mich wundert's, des is nämlich der eins, na, do herum is aa so Spatendinger halt net voll. Alles ganz interessant mal wieder. Ich lass jetzt einfach mal, weil ich weiß net, wie viel dass mer brauchen und des is mir jetzt zu viel Ding, was mer jetzt do mal schnell weg do kennten. Frag is eher, aus was bauen mer unser Kirche? Ich dach ganz Kirche doch. Ich dach ganz Kirche doch aus. Boah, Entschuldigung. Ich dach ganz Kirche doch aus rote Nether-Ziegel bauen. Dafür brauchen mer aber Netherwarzen. Und die hammer noch net mal gefarmt oder noch net mal annähernd dabei gehabt. Was, mir müssten eigentlich ins Nether, damit mer des kriegen. Schön, do is a Steinziegelmauer gewesen. Find's aber wieder schön, wie mer einfach überall Weizensamen kriegt. Okay. So, genau. Slabs brauchen mer. Diese hier. Dass mer do hinten den Weg so weit fertig machen kennen. Dann hammer den Weg aa schon so weit mal fertig, wie mer zuerst mal bauen. Dann kennen mer uns langsam einmal mit Stall beschäftigen, Tierzucht und so. Des is aa so was, also man kriegt halt net, Mensch. Bro. Man kriegt halt net einfach so alle Milch oder, also Milch brauch ich gar net, aber Leder und so. Des is halt also Farmen, die was du bauen kannst. Aber bringt halt nix. Ja, Pocker is dabei, ja. Was mich wundert, kann man eam eigentlich zum Zombie eini und zum Zombie-Villager machen? Und dann wieder zurückverwandeln, dass er weniger Preise hat? Des tät ich schon interessant finden, irgendwie. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge und bis dahin, Awidere.